Құрметті серіктестер, мен Айша апай кабинетіне кіре алмай отыр екен. Осы кісінің кабинетіне кіру арқылы сіздерге қалай кабинетке кіретінді үйрете кетейін. Міне, сайт battel.ru деп тұр ғой. Бұл кісіге жазып бергенім өзімнің. Енді осылай ашылады сайтымыз. Ашылған кезде қазір міне, ашылды. Енді қараңыздар, 3 нүктеге 3 сызыққа басамыз. Сонда вход, регистрация деп тұрады. Ал енді қараңыздар, егер адам тіркейтін болып жатсаңыздар, регистрация деп басасыздар. Ал қазір кабинетке кірем десеңіздер, вход дегенді басасыздар. Міне, вход дегенді бастық. Енді бұл жерге біз апайдың өзінің логинін жазамыз. Логин деген сіздердің өздеріңіздің тіркелген кезде компанияның берген 6 цифры. Апайдікі 71 22 72 екен. Енді ары қарай жаңа пароль дегендерге мысалы, бұл кісінікі батыл үлкен әріппен бұл жазылады, сосын кейін 20 21 екен. Ал енді мына көзді ашып көреміз. Дұрыс жаздық па? Батыл 20 21 дұрыс жазылды. Қайта көзді басып қалсаңыздар, анау скрити болып шығады. Сосын кейін 693 тұр ғой. Соны сразу жазсаңыздар, кейде кірмей қалады. Сондықтан қасындағы мына стрелканы көріп тұрсыздар ма? Вот соны басқанда 60 жаңа 93-іміз 97 35 болып шықты. Ауысты цифр, иә? Енді 90 97 35 дегенді басып, қызылмен тұрған мына white дегенді басамыз. Егер өздеріңіз жаңағы парольді ұмытып қалсаңыздар, жаңа батыл 20 21 деп пароль жаздық қой. Соны ұмытып қалсаңыздар, онда қасында забыли пароль деп тұр ғой, ұмытып қалдым парольді деп. Соны басып, SMS келетін қып, өздеріңіз парольді өзгертіп алуларыңызға болады. Ал қазір міне white дегенді басамыз. Ал міне апайға кіріп келдік. Көрдіңіздер ма? Міне. Бұл кісінікі ашылды. Күн туған Рауза. Апай. 71 22 72. Бұл кісінің жаңағы өзінің логині. Бұл кісінің спонсоры Шайзада Жангілхан апай. Міне. И жаңағы бұл кісінің өзінің топ немесе пвасы біздікі мынау. Осылай міне ашылды. Ал енді ары қарай сіздер 3 нүктені басып жіберіп, 3 сызықты басып, новинки дегенге кірсеңіздер, онда жаңа өнімдерді көріп шығасыздар. Міне, қандай жаңа өнім бар, бағасы қандай, коды қандай, түгелін көріп шығасыз. Мынау 3 беттен тұрады екен. Екіншісін басып, тағы да ашып-ашып бәрін көріңіздер. Түріксіздер, ана мына 2 3 дегенді басып білмейді екен. 3-ке басыңыздар. Міне, тағы да көрінді, иә? Міне, осымен 3 беттеріңіз бітті. Ал енді қайта 3 сызыққа басып, біз рекомендуем дегенге кіретін болсақ, міне қараңыздар, горячая акция, каталог акция деп көріп тұрсыздар ма? Міне қозғатып тұрғанымды. Горячая акцияны бассаңыз, горячая акция шығып келеді. Акция каталог дегенді бассаңыздар, акция каталог шығып келеді. Бізге бүгін 50% акция сәле деген беріп тұр. Сондықтан сәле деген нәрсе акция деген сөз. Жаңа жеңілдік деген сөз. Бателдің бүгінгі 50% жеңілдіктеріне берілген тізімдерді қараңыздар. Міне, мынандай сырға мырғадар тез беріп, тез таусылып қалады. Сондықтан үлгеріп қаласаңыздар, алып алыңыздар. Міне, 11 беттен тұрады. Ал біз енді келесі уақыт өткізбей, міне 11-ші бетті ашып көрейік. Міне, зубная пасталарымыз, міне жаңағы өкше тазартатынымыз әдем. И міне жаңағы мұрынға түнде жатарда, күндізгі жатарда жабыстыратын пластырлар, мынау гайморитті, сезонный аллергияны, тұмау сырқауды бас ауырған кезде бәріне жақсы әсерін тигізеді. Мынау ал жастардың жаңағы жалпы мұрынның үстінде әлгі қара точка болады ғой, соны жұлып алуға арналған деген сияқты. Міне барлық өнімді беріп тұр. Міне шампундарыңыз беріп тұр. Міне шампунның жаңағы хит болған жаңағы ненікін беріп тұр. Женшендікін беріп тұр. Міне осылай бірден 11 бетте тұрған өнімдердің барлығы немен беріп тұр екен? Бүгінгі акция сәлемен беріп тұр. Яғни бізге не беріп тұр? 50% жеңілдік ар жағынан батыл өзі тізімдеп қойған осы тізім бойынша беріліп тұр. Осылай көресіздер. Ал мысалы қараңыздар, сіздер жаңағы рекомендуем дегенді кіріп, ал акция каталогта не бар екен деп көргілеріңіз келсе, міне акция каталогты бастық, е қазір ашылады. Міне акция каталог ашылады. Сонда мынаны тапсырыс бергіңіз келіп тұрса, в корзину деп баса салсаңыз өте тиімді бағада тұрады. Енді сіз мына жаңағы өзіңіз соткаңызды бетіңізге қаратқанда
Kolunuzdun oñ jağında turgan müneuru sumka sıyaktı tur 5 degen cifir bar. Sonu basıp kalsañızdar sizderdin özdörüñizdin karzinalarıñız açılat. Mine karañızdar jañegi saldık biz. Jañegi önümdördü saldık. Ya? Mına 3 nabor saldık. Endi onun jañegi kurtındı bağası balın özdörüñiz mine köre alasızdar. Mine saldıñızdar. Bir tabar saldıñızdar nabor. Енді сіздерге жаңағы 958 деп беріп тұр. 958-ді көбейтеміз 6-да 5-ке. Бұл 6227 теңгеге осы 3 өнімді алады екенсіздер. Осы бағаны 3 өнімге бөле салсаңыздар, бір өнім 2076 теңгеге шығып келеді екен. Тиімді ма? Тиімді. Осылай сіздер өздеріңіз барлығын көре аласыздар. Осылай жаңа балдарыңызда шығып тұрады, жаңа каталог баға 1245 деп тұрса, сіз 958-ге скидкамен алсаңыз, балыңыз 5.83 болса, экономия жасаған рубліңіз 2.87 деп шығып келеді міне. Осылай бәрін көре аласыздар. Ал енді апайдың жаңағы қайта өзінің аты жазылған жерге кіріп келдік, қараңыздар. Енді бұл жерде біз барлығын көріп отырмыз. Жүргізіп отырмыз. Міне, Battle News деп тұр ма? Социальный сеттер тұр. ВКонтакте, Facebook, Одноклассники, Instagram, TikTok, жаңағы YouTube. Battle News деп беріп тұр. На Battle News, Battle MLM, Battle Digital, Battle Assistant Bot дегендеріңіздің барлығы Telegram каналдар. Мысалы, Battle News-қа бастық. Ашылды. Міне, мен де бармын ғой. Сондықтан открыт. Ашамыз. Сонда енді қараңыздар. Міне, мен сіздерге бүгінгі беріп жатқан жаңалықтарыңыз, бүгінгі 50% жеңілдік дегендеріңіздің барлығын мен осы жерден көріп отырым. Осылай түгел жаңалықтарды көре аласыздар. Міне, көрдіңіздер ме? Бәрін көре аласыздар. Түгелі айдай анық осы жерде жазылады. Осы жерден алып мен ақпаратты сіздерге беріп отырмын. Қайта өзімізге келеміз. Қайтадан алдыңғы кабинетімізге келдік. Осы сияқты енді Battle Assistant дегенді команда өсіріп жатқан кісілерге, немесе өздеріңіз бір кісілерге ақпарат берейін деп бере алмай тұрсаңыз, міне, Battle Assistant деген бот чат бар. Сіздің көмекшіңіз. Осыған кіріп келсеңіздер, бұл жерде барлығы 7 қысқа сабақтан тұрады. Соның барлығын мына жерден сіздер көре аласыздар. Міне, чат бот амандасып шығады. Сіз старт деп баса қалсаңыз, сізге міне аты жөніңіз шығып келеді та, сосын кейін осы жаңа 3D бизнестің курсын өтіп шығуға мүмкіндікті береді. Сонда сіздер ары қарай бұны баса беретін болсаңыздар, міне сізге видео сабақтар, мына қыздың орысша түсіндіргені жаңа жазбаша түрі деп шығып келеді. Енді меню, яғни жаңағы өздеріңіз мына неге кіріп келсеңіздер, не бар, не жерден өз не үйрене аламын десеңіздер, міне 7 түрлі қысқа сабақ. И жаңағы өнімдер туралы, жеңілдіктер туралы, қайтып сатып алу туралы, қандай мүмкіндік бар, маркетинг план түгелін сіздерге қысқадан нұсқа көрсетіп береді. Түгелін міне осылай бәрін біліп аласыздар. Осындай керемет жаңағы чатбот бізге дайындап компания беріп қойған. Ал қайта апайға келдік. Енді біз апайдың жаңағы мега розыгрышқа қатысат өзінің жаңағы несі дұрыс тұрма, соны көреміз. Бұқсының нөмір, телефон нөмір дұрыс тұрма, соны көргіміз келеді. Сондықтан апайға қайта кіріп алдық. Енді ашылсын. Сосын кейін бұқсыге жаңағы не бар, қандай жолмен біз бұқсыны тексер аламыз дегенімізді көрейік. Міне, отчеты жоғары жақты көріп тұрсыздар ма? Міне, жаңағы бәрі қозғалады. Міне, регистрация, мой счет, мой заказ, отчет дейді. Отчетті командаңызды көре аласыз. Қанша ақша шығып жатқанды көре аласыз. Енді личный данные дегенге кіреміз. Өйткені бұқсының телефон нөмірі жаңағы мега розыгрышқа қатысқанда дұрыс тұр ма, соны көргіміз келіп тұр. Ал бұқсының аты жөні күн туған Рауза дұрыс. Телефоны 8771-26-83-957 дұрыс екен. Міне, осылай тексеріп аласыздар. Ал күндеріңіз сәтті болсын. Кабинетке кіріп, барлық мүмкіндікті қарап көріп шығуларыңызды сұраймын. Сәттілік тілеймін сіздерге.